Pitágoras, excepcional matemático conocido por sus teoremas, argumentó su idea sobre la música de las esferas. Esta teoría afirma que los tonos emitidos por los planetas dependen de las proporciones aritméticas de sus órbitas alrededor de la Tierra, de la misma forma que la longitud de las cuerdas de una lira determinan sus tonos. Esta tradición, que fue recogida y seguida desde entonces y en un principio se basaría en la Tierra, el Sol y los 5 planetas conocidos en ese entonces, en total las 7 notas del pentagrama. Los planetas sí emiten sonidos. Esto se ha demostrado desde 1998, en que la sonda TRACE detectó los ultrasonidos de casi todos los planetas y varias lunas del sistema solar. El Sol, por ejemplo, emite en frecuencias demasiado bajas para que nuestros oídos la puedan escuchar, y tenemos que adaptarlas mediante nuestra tecnología. Pero el resto de los planetas lo hace en registros aptos para el hombre. Este es un rango entre 20 y 20.000 hercios. Así que hasta este punto, aparentemente deberíamos felicitar a Pitágoras por su predicción. Los planetas o esferas no emiten música. Los astros emiten sonidos, pero no significa que exista proporción ni regla matemática que relacione a estos sonidos con las notas musicales. Hasta el momento no existe la armonía en el universo argumentada por los pitagóricos o seguidores de Pitágoras, quien tuvo la grandeza de adelantarse a la radioastronomía hace 12.500 años.